Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadhil lailatil mubarakah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah alladzi la nabiyya ba'dah. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang mulia dan yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang ulun hormati. Terima kasih kepada pembawa acara dan panitia pelaksana acara peringatan Isra wal Mi'raj Masjid Al-Muhajirin ini yang mempercayakan kepada ulun untuk mengisi acara pada malam hari ini untuk menyampaikan ceramah seputar Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah malam ini kita kada lawas-lawas lah, kada balawas-lawas. Satu mat haja. Sebenarnya terlalu lawas pian kena pingsan hidung betutup. Kalawasan. Jadi kada balawas kita satu mat haja. Apalagi sudah disampaikan tadi oleh panitia pembawa acara Mujasidin acara inti. Memang bujur. Ya namanya inti itu ada banyak. Biasanya kalau untuk tuh ada intinya itu dikit aja. Nah, jadi memang yang ulun sampaikan juga intinya aja kisah Isra wal Mi'raj. Jadi Isra wal Mi'raj itu sebenarnya tidak terlalu lama, kada lawas. Kalau menurut riwayat Nabi itu dari berangkat kembali lagi ke tempat semula itu belum hilang panas bakas sidin barabah bakas badudok. Nah, kada lawas pula satu mat aja. Nah, jadi Isra Mi'raj itu Nabi berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, namanya Isra. Isra itu diambil daripada kalimat asra. Fi'il madi mujarradnya orang belajar nahu asalnya ada belajar sharaf adalah sara. Sara itu artinya perjalanan di malam hari. Ya kalau berjalan aja banyak bahasa Arabnya. Masya artinya berjalan dua. Nah jadi sara. Makanya ada syair. Sara itu kan ada. Lailan sara wa amma lailan sara amma bil anbiya'il maradiyah bil anbiya'il maradiyah. Itu artinya sara, berjalan malam. Jadi perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu ngarannya Isra. Lalu Mi'raj, Mi'raj itu artinya naik. Jadi Nabi naik dari Masjidil Aqsa ke atas langit pertama kedua sampai pada akhirnya Nabi berjumpa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya
Mi'raj. Lalu Nabi setelah menerima perintah dari Allah sembahyang 5 waktu, kembali ke tempat semula, ke Makkah Al-Mukarramah. Selesai sudah Isra dan Mi'raj. Apalagi kita? Tuntung sudah. Intinya kambangnya lagi. Nah, jadi Isra wal Mi'raj ini adalah termasuk mukjizat yang hanya diberikan oleh Allah kepada Nabi kita. Karena tidak ada nabi-nabi sebelum Nabi kita Muhammad itu tidak pernah ada terjadi Isra wal Mi'raj. Ulun bang dahulu nang kada pernah bertamuan riwayat. Entah bubuhan pian ini, bubuhan santri ini juga adakah? Nang tak dapat dalam kitab. Kalau misalnya kan nang ada dalam Dardir Sirajul Wahaj, itu Nabi kita aja nang Isra. Kalau misalnya Nabi Ibrahim kah ada Isra juga Mi'raj. Nah, ulun kada tahu lah. Cuma nang jelas, nang ulun tahu hanya Nabi kita. Kalau ada orang yang mengaku pernah Isra, itu memang ada. Ada orang NTB. Ulun pernah melihat beritanya di televisi. Sidin ngaku pernah melaksanakan Isra Mi'raj 2 kali. Banyak pada Nabi kita. Ini tentu orangnya kada waras lah. Mungkin lagi apa itu tasalihu utak. Nah, jadi Isra ini mukjizat. Kenapa dikatakan mukjizat? Karena mukjizat itu adalah termasuk amrun khariqul adah, perkara yang menyalahi adat. Perkara yang menyalahi adat itu banyak. Menurut dalam kitab Tambihul Bughyah Al-Mustarsyidin, di ujung kitab itu amrun khariqul adat itu ada 5. Pertama yang disebut dengan irkhas. Itu perkara yang menyalahi adat yang diberikan oleh Allah kepada Nabi sebelum diangkat menjadi Nabi. Jadi sebelum menjadi Nabi ada hal-hal yang menyalahi kebiasaan, yang di luar adat, di luar apa ngarannya logika, maka itu ngarannya irkhas. Nah, setelah Nabi itu diangkat menjadi Nabi dan Rasul, ada yang menyalahi adat, itu ngarannya mukjizat. Itu yang diberikan kepada Nabi. Banyak kalau Nabi kita mukjizat. Ya, termasuk diantaranya adalah Isra wal Mi'raj ini. Kenapa jadi menyalahi adat? Coba bayangkan. Kawalah kita manusia biasa naik ke langit. Jangan naik ke langit, naik ke atas itu aja ada hawa kita. Nah, itu. Tapi bahari Abu Nawas. Tahu lo pian kisahnya Abu Nawas? Abu Nawas itu kalau yang asli di zaman Harun Ar-Rasyid itu wali Allah Ta'ala. Kalau Abu Nawas bahari orang Amunta itu kabupaten anu kami. Nah, itu Sidin pintar pandir. Pokoknya Sidin gak ada bisa kalah. Kada mau kalah Abu Nawas nih, kecuali nang kalahnya itu apa? Tukang kisah nang mengalahkan. Amun Sidin seorang kada mau apa kalah. Jadi ada kisah Abu Nawas nih, berjual obat Sidin. Berjual obat ini sebelum pasar, maksudnya pasar misalnya di sana setengah kilo lagi pasar, Sidin di muka sini berjualan, kada mau di pasar Sidin. Jadi menjaga orang nang lewat hendak ke pasar. Buka Sidin, orang tahu bila Sidin itu pasti rame. Singgahan orang rame. Nah, lalu ujar Sidin, aku hari ini lah akan mengadakan pertunjukan. Tapi pertunjukan ini akan aku laksanakan kalau sudah selesai berjual obat, kalau sudah habis. Apa anda berabut orang nukari obat? Nah, apa pertunjukan yang akan aku laksanakan? Ujar Sidin, pertama aku hari ini hendak terbang. Yang kedua, hari ini aku Sidin berjalan di atas tali. Wah, nah apalah kesorong nukari obat? Sudah selesai, habis obat aja. Alhamdulillah obat sudah habis. Nah, aku Sidin hendak terbang hari ini. Lompat Sidin, lompat. Nah, kada kawa aku Sidin, aku hendak aja bang. Aku kada bapadah, aku bisa terbang, tapi aku hendak terbang. Tapi ternyata kada bisa, ya kada kawa. Bah bungulinya menjorong leher. Nah, nang kedua, berjalan di atas tali. Bantang Sidin tali dari sana ke sini. Diandak Sidin di bawah, berjalan Sidin.
Aku jisidin kada memadahakan talinya di atas, kada bajalan di atas tali, jadi jalan tali bandak di tanah dijajak sidin. Salah kasidin kada nang kita nang memaham nang salah. Nah, dah. Dan yang terakhir Jasidin, aku akan mempertunjukkan hari ini kucing terbang. Sekalinya Mbah Sidin ungkai dalam pati kucing, anda Sidin terbang bubuhannya nih, kucing terbang ya. Nah, aduh, ada kawa sudah tentu hari ubat dah. Nah, itu Abu Nawas. Tapi bisa juga tak kalah Abu Nawas. Pas naik pohon, separuh pohon Sidin baucap, nah Jasidin tangguhi aku nah. Naikkah turun, uja sekong turun naik Sidin, salah nang sekong pulang madakan, nah, naik turun Sidin, nang ketiga ambil Sidin kayu panjang jujuluk, naik Sidin hendak turun, nah cocok paksa jangan naik ke atas, hendak turun di cocok orang, nah paksa naik, nah itu Abu Nawas tak kalah tak. Nah, sudah sigar sudah matalah nataros kita insyaallah kada lawas lah ulun diminta berdiri tadi berdiri aja supaya babinian melihat jar nang kaya orangnya bungas bener nang latat nenek biar berdiri tetap kada kelihatan kadep ulun bahari lagi sekolah Martapura adalah rumah di Jalan Sasaran tuh bahari batatai lawan orang Samarinda ujar Sidin orang tuha Sidin saparanakan ikam hendak laputih mur Sidin inggih jelai ada caranya Sidin julun kayak apa jarang banyu Sidin sampai mendidih mandiakan julun lah nasib sudah nang kayak ini dah kayak awak hirang inggih jelai kena bila ulun manjarang banyu tapi bian nang mangubuyakan nah ranai Sidin. Nah jadi kembali kepada Isra wal Mi'raj. Jadi Isra wal Mi'raj yang terjadi pada diri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kalau menurut riwayat 27 Rajab setahun sebelum hijrah. Jadi kada tahun hijrah 1000 berapa, kada adalah sebelum hijrah karena terjadinya selagi Nabi kita masih berada di kota Makkah. Ini terjadi Isra wal Mi'raj setelah Nabi kita ditinggalkan oleh dua orang yang dicintai oleh beliau, Abu Talib dan Siti Khadijah. Nah lalu Nabi kita malam 27 Rajab itu didatangi oleh malaikat Mikail dan Israfil. Nah lalu Nabi kita dijemput dari rumah Ummi Hani dibawa ke samping Baitullah. Lalu Nabi kita istirahat supaya ringkas saja hancap aja kita lah. Imbah itu lalu Nabi sudah dianggap cukup istirahat beliau, lalu dipanggil lagi dibawa oleh malaikat Jibril ke samping sumur Zam-Zam. Nah setelah itu lalu dibelah dada Nabi. Kita akan mengambil barakah kisah Isra Mi'rajnya. Nah dibelah dari bawah tenggorokan sampai ke bawah pusat. Mun kita dibalah dari bawah tenggorokan sampai ke bawah pusat ini mun orang bisa mati salajur. Panjang orang operasi apalagi kayak babinian tuh beranak sedikit aja. Ini sama dari bawah tenggorokan sampai ke bawah pusat dibuka, diambil hati Nabi lalu dicuci dengan air Zam-Zam. Bukan karena hati Nabi itu kotor kada. Ini hanya isyarat juga lawan kita bahwasanya apabila kita hendak mengerjakan suatu pekerjaan apapun, hati itu harus bersih dahulu. Sebab bila hatinya kada bersih, ini apapun pekerjaannya itu menjadi kada baik kena. Kalau inya nih orang nih hatinya kada bersih lagi, diulah jadi panitia masjid, insya Allah duit kas habis masjidnya kada tuntung. Kenapa? Laporannya bisa bengkak. Tapi di masjid sini jelas kada bagus masjidnya. Kada nangka itu tuh. Ini contoh aja lah, contoh. Salah satu contoh ulun pernah bertamuan ada sebuah masjid. Jadi ulun melihat karena ulun situ rancak ke masjid itu, lalu melihat ada tong banyu nang hanyar.
bandak gasan pauduan lalu ulun batakun ujar ulun berapa harganya tong banyu ujar orang harganya 4 juta umak ujar ulun tong banyu nang isi 1.200 liter itu harganya 4 juta tanganga ulun ujar ulun karamput sambat kayak itu dusta jalan kada guru bujuran ujar ulun hanya manukar 1.400.000 saja kalau dahulunya nang 1.200 kan 1.200.000 ini 1.400.000 ini 4 juta kada kalabihan kah nah lalu jadi tanda tanya orang ditakuni bahasa nang manukar kayaknya 2.400.000 jar belah nah itu gin sudah lebih dah nah itu nang kaya itu tuh akibat apa hati belum bersih orang hendak menuntut ilmu hati belum bersih niatnya kada baik napa menuntut ilmu supaya mengalahkan tuan guru di kampung kayaknya mun aku alim di kampung tuh aku pang sudah nang faiyanya kada mau biarpun alim kada berkat ilmunya karena niatnya salah maka dari itu hati dahulu bersihkan. Nah, kalau hatinya bersih, insya Allah gawiannya baik. Nah, ini apa aja tuh? Gawian nang apa aja? Jadi pedagang lah, insya Allahnya berdagang baik kalau hatinya baik. Nah, jadi pegawai baik. Kalau inya kada baik, ya nang korupsi aja. Nah, maulah sakulahan, nah, ini memburung sekolahan misalnya aja juga nyesaraban misal aja dunia ini alam amsal percontohan dapat tender sekolahan misalnya membangun 3 lokal 3 belek anggaran misalnya 200 juta nah nang mendapat pertama proyek 200 juta melimpahkan ke nang lain berapa anggarannya 150 juta neng ini upah bapandir aja sudah 50 juta ini karena nang nomor 2 nang 150 ini pulang maalihkan pulang ke lain maupahakan ke lain dapat pulang 125 salawi juta pulang dapat maalihkan pulang sekung tinggal 100 juta nang 100 juta ini manggawi amun duit sesuai lawat ini misalnya duit nang ada 100 juta dengan barang yang seharus sesuai dengan apa yang ada di situ kada cukup lalu dicarilah barang nang paling murah kayu nang paling akhir pun orang ada juga nomornya nomor 3 nang paling halus paling buruk ini kada benumur lagi akhirnya napa kada lawas imbah di terima serah terima akhirnya napa dapat angin sedikit aja pindah gancang rubuh kenapa nah barangnya nang murah benar saminnya pulang nang semestinya jaka pundasi ini misalnya habisnya harus 30 sak nya napa 10 aja kenapa supaya banyak untung tukangnya pulang nang kada baik hatinya nih umpama lah karena pengawasnya kada ada saminnya dijualnya nah ada aja juga nang kayak itu bujur dan ini ulun tahu permainan seperti ini ulun tahu makanya ulun sambat nah jadi oleh karena itu nang pertama dibarasi itu hati karena hati ini bisa rigat bisa kotor indal qulub la tasda'u kama tasda'ul hadid hati itu bisa berkerat atau ujar bahasa hulu sungai betagel tahu betagel berkerat nah itu nah kama tasda'ul hadid sebagaimana bisa berkeratnya besi betager lalu kila ya Rasulullah wa majilauha dikatakan orang Rasulullah wahai Rasulullah apa memberasihinya hati nang betagel gitu mun cinta betagel ngalih benar dipacol nah kada kau diputar lagi deratnya kada mau berikit bener betagel udah cinta betagar tuh sampai ke mati nah lalu apa ujar Nabi menjawab kan ditanya apa pembersihnya wahai Rasulullah Rasulullah menjawab ujar Rasulullah qala tilawatul Quran wa dzikrul maut pertama banyak-banyak baca Al-Quran nang kedua banyak-banyak mengingat mati
Nah, banyak baca Al-Quran karena Al-Quran itu dikatakan oleh Rasulullah, afdalu ibadati tilawatul Quran, paling afdal ibadah umatku adalah membaca Al-Quran. Karena ujar Nabi, setiap satu huruf yang kita baca Al-Quran itu, kalau kita membacanya satu dibalas dengan 10. Kalau kita pakai wudhu, kalau itu tanpa wudhu, kalau kita membacanya pakai wudhu, satu huruf itu 25. Alif lam mim, 3 hurufnya 30. Kalau berwudhu 75. Di dalam sembahyang 100 huruf 100. Nah, jadi pahalanya ujar orang Jawa tuh guanal. Kayak itu kah? Guanal. Nah, kalau kami bahasa Banjarnya ganal benal. Nah. Dan bagus pulang kalau membaca Quran tuh belagu, nah kayak tadilah ya, kalau belagu nah itu mantap tuh. Kalau ulun enak belajar belagu, pernah ulun biasa belajar belagu bian napas kada panjang, suara kada kawa tinggi. Jadi bila dikarasi, napas ditahani di atas, kada keluar di bawah. Nah, lawan suara sumbang, jangan bersuara bak antut aja gin sumbang. Jadi kada kau dikarasi, lain bidangnya. Nah, jadi yang pertama untuk membersihkan hati adalah banyak-banyak baca Al-Quran. Yang kedua, perbanyak mengingat mati. Karena kata Rasulullah, aksiru dzikra hadimil ladzat, perbanyak yang menghilangkan rasa nyaman. Perbanyak mengingat nang menghilangkan nyaman. Nang menghilangkan nyaman tuh mati. Ini bilanya sudah mati kada merasa lagi. Tangan tuh mati, nang uang setruk tuh japayakan enggak merasa lah. Kada. Apa haji bilanya sudah mati kada nyaman lagi. Nah, itu tuh kada berasa. Nah, oleh karena itu perbanyak ingat mati. Orang bersapida motor aja tuh mun nyarahat laju benar. Kaingatan busialah rabah mati aku begamat tuh. Nah, itu tuh. Dan kalau orang yang berdosa, ingat, mun aku berdosa ini tadi, mun aku maksiat terus, mabusialah mati aku, mati dalam maksiat, ya Allah, naudzubillah, ampih insyaallah. Nyamunnya mau sadar, minyak ada sadar, biar ingat mati di hulutnya wara. Nya ada nang mau hulutnya kada takutan lawan mati, bahkan masuk neraka kada takutan, bahkan bapadah lagi lawan orang, aku jah nak masuk neraka aja, nyaman bertamuan dengan Michael Jackson. Nah. Di neraka ada juga bilang nang baucap ulun ingat lagi bahari lagi ulun mengaji malam tulak di kampung nih hendak tulak mengaji ada paguruan Imbah Isa bajalah melewati orang main terombol, tahu lah terombol lah ujar orang kami bakatik kakawanan jonang main nih ulun lewat mahul-hulut kakawanan nih baucap ujar kakawanan aku kambuhannya aja hakon masuk neraka. Ujian nang kawan kenapa gerang ujar tuan guru aja masuk neraka tuh banyak babinian. Ini nyaman kisahnya nih banyak babinian. Memang bujur hadis Rasulullah mengatakan ujar Nabi ittolatu finnar wa idan aktsaru ahliha an-nisa. Aku ujar Nabi melihat di dalam neraka ternyata yang paling banyak penduduk api neraka adalah babinian. Siapa tuh babinian? Itu nang di luar. Binian. Tapi bukan berarti pian yang harus masuk neraka. Maksudnya jenis kelaminnya perempuan. Binian. Nah itu, jadi itu yang diambilnya dalil. Artinya banyak jar. Padahal kalau sudah masuk neraka, kannya sempat maitihi orang lain, babinian seorang aja sibuk dalam siksa. Ujian nang sekung ibu jujur juga jar pulang. Jan nang sekung nyaman lagi malikit rokok kada lagi mencari korek. Nah, wadah. Seorang aja sudah dibakar, nah perukul lagi. Nah itulah mahulut-hulut agama. Orang mahulut-hulut agama nangka itu bisa menjadi murtad rian, keluar dari Islam. Nah jadi itu makanya hati supaya dibersihkan lebih dahulu. Nah sebenarnya Nabi itu tidak kotor, makanya di dalam Maulid Al-Harsy entah rawi yang keberapa ulun kada ingat situlah. Dikatakan wa ma akhrajal amlaku min qalbihi ada walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhur. Tidaklah mengeluarkan malaikat dari hati Nabi itu kotoran, tidak ada kotoran. Nabi itu suci bersih. Walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhrin. Tetapi malaikat itu menambah kesucian di atas kesucian. Jadi bersih.
Nah lalu setelah sudah dibersihi tadi dibasuh, lalu hati Nabi diisi pulang. Nah apa isinya? Mala'ahu hilman, ada riwayat mala'ahu hikmatan ada. Mala'ahu hilman, pertama hati Nabi diisi dengan sifat hilim. Bukan hilim nang kita bisa pindah motor tuh hilim gitu kan aku dibuat dalam hati. Hilim giim, gasan maling. Makanya bila tak tinggal di sepeda motor tinggalkan naik bahaya data hilang. Napaknya bedahulu dah giim, gasan maling. Ada juga kadang kayak itu giim tuh gair meninggal. Soalnya ditinggal kalau diambil maling tadi. Nah, hilim artinya sifat Nabi itu hilim, penyabar jar kita kada panyarikan. Tuh Nabi itu saking hilimnya telah sidin tuh saking gak ada penyarikannya. Nabi itu kan pernah ada riwayat sidin itu sampai 4 hari kada makan, lapar artinya. Nah lalu sidin kebetulan pada saat itu sidin berjalan ke rumah Siti Fatimah yang saat itu sedang memelihara lawan Sayyidina Hasan lawan Husin. Duduk bersama Hasan dan Husin lagi kakak-anak lagi masih artinya kakak-anakan lah masih. Nah lalu Siti Fatimah berpadah, ya Rasulullah kami sudah 3 hari kada makan. Sedihnya lah ulun meriwayatkan ini pian asa sedih benar karena ulun kada pernah kelaparan sampai 3 hari. Ada pernah ulun ini Rasulullah Pak anak Rasulullah sampai 3 hari kada makan. Imba itu apa ujar Rasulullah? Alhamdulillah ikam 3 hari kalau abah sudah 4 hari. Padahal Nabi itu kurang apanya? Kalau Nabi itu hendak lah, andai kata Nabi itu hendak sugih diberi, ditawari malah. Ini gunung antara Mekah dan Madinah itu lembah di antara Mekah dan Madinah itu hendak dijadikan oleh Allah Ta'ala emas gasan Nabi kita. Nabi kada hakun menolak. Tapi sidin lebih memilih baik lapar 4 hari. Cuma karena marah lawan Sina Hasan dan Husin, Nabi kita akhirnya turun dari rumah, berjalan, lalu masuk ke kebun kurma. Lalu pada saat itu ada orang Yahudi yang sedang menyirami kebunnya. Lalu Nabi kita menawarkan jasa di situ. Ujar Nabi, kayak pernah aku hendak umpat mengambil upah menyiramiakan kurma. Ujar si orang Yahudi, bisa aja namun sesuai upahnya. Terserah aja berapakah impian yang memberi. Lalu oleh Yahudi diputuskan setiap menyiram 1 ember diberi upah 3 biji kurma. Nasib kelulah 3 biji kurma. Lalu disepakati disetujui oleh Nabi, maka Nabi ambil ember lalu Nabi menyiram. Siram, imbah sudah menyiram, sidin ambil upahnya 3 biji. Sidin makan dahulu nang 3 biji. 4 hari kada makan, 3 biji kurma kira-kira cukup lah. Amun ulun jangan 3 hari kada makan, 4 hari kada makan, 1/2 hari aja gin kada makan, 3 biji kurma tetap kada cukup. Nabi kita makan itu. Selesai memakan kurma, ambil lagi ember, siram lagi, ambil lagi baju di sumur, siram lagi 3 kali. Begitu mengambil nang keempat, hendak mengangkat talinya pagat. Tahulah pagat. Kalau gak ada tahu, putus. Yang kali kalau ada orang Indonesia kada paham. Kalau pagat tuh orang Banjar. Talinya putus. Lalu Nabi mandang, sumurnya dalam, hendak mengambil kada sampai. Rupa-rupanya itu diperhatikan oleh orang Yahudi. Begitu melihat Nabi kada mengambil lagi, baparak. Apa yang terjadi? Melihat imbirnya pagat, orang Yahudi marah. Langsung menampiling lawan Nabi. Nya orang kada kenal siapa Nabi. Nah itu ngalihnya, biar tuan guru, orang kada tahu, kok tampiling orang. Orang kada tahu. Nah, dan wajar aja orang Yahudi, orang kada Islam, jadi kada tahu. Tapi kalau kita nangka ini di kampung tuan guru ada kada tahu lawan tuan guru, dasar banget benar. Berarti kada bisa umpat sarwa, kada bisa ke undangan, kada bisa ke orang matian. Nah, Pak kada tahu orang tuan guru sakampung kada tahu.
Takuni orang pian para lawan gurano siapa ieu jah? Hah, ada tahu? Ada lah nangka itu, ada. Ulun pernah nakuni pian karena lawan gurano. Kada pian bagana di mana di anu parak padahal kada tahu kenapa, karena hanya kesibukan. Bila pagi turun kerja, siang, sore datang, malam uyuh guring. Dah, kada bisa 4 orang. Akhirnya apa? Kada tahu di orang. Nah, lalu apa? Begitu melihat itu tadi langsung memukul, Nabi kita pun berhenti. Lalu Nabi kita apa? Nah, mengulurkan tangan sidin. Nah, di situ mukjizat Allah berikan. Lalu air yang dalam sumur tadi naik, bertambah. Dan ini disaksikan oleh orang Yahudi. Begitu sampai ke permukaan, tinggal ngambil aja lagi Nabi diambil. Nah, ujar Nabi, ini embernya. Mana upahnya 9 biji. Kan 3 kali sempat tadi dibayar oleh orang Yahudi 9 biji. Nabi bawa bulik ke rumah. Yahudi ini was-was, bisa saku ini orangnya Nabi akhir zaman nang ujar orang Muhammad itu bisa saku melihat mukjizat tadi. Nah, lalu ketakutan, akhirnya menyesal, ambil parang. Nah, tahu parang? Ada tahu paraya? Bakayal apa lagi? Nah, lalu diandaknya tangan nang kanan nang memukul Nabi, diambilnya tongnya lawan parang tadi. Paget tangan, paget. Imba itu napa? Lalu inya tadi mengambil papagetannya tadi parang nang tangan nang paget tadi. Lalu mencari di mana Muhammad. Tentunya mencari ke mana? Ke masjid. Batakun, kebetulan pada saat itu orang ada di masjid. Nah, batakun di mana rumah Muhammad, itu jurang Muhammad sana. Nah, lalu mendatangi, sampai ke situ dipu apa? Diketuk pintu, ada assalamualaikum, lain orang Islam. Adakah Muhammad di rumah? Nah, keluar Siti Fatimah. Nah, Siti Fatimah ini duduk bersama-sama Rasulullah makan apa namanya kurma nang 9 biji tadi. Jadi begitu melihat Siti Fatimah, ada apa orang ini tangan potongannya di bawahnya. Apa kabar? Aku nak berdapat Muhammad. Paling Siti Fatimah, ya Rasulullah itu ada orang di muka rumah tuh nak mencari pian, tangannya pagat, pagetannya di bawahnya juga. Nah, ya Nabi ini begitu dilihat, nah iya ya Nabi nang menampilin aku tadi. Mohon kita apa nah? Hadengi dulu lah, mau ambil perang panjang nih, ira-ira atau mandau. Ini pengurangnya hadengi kau. Langsung aja itu Nabi kita kada. Apa kabar? Ujar orang Yahudi, kalau kau benar Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, sekarang aku minta bukti, kembalikan tanganku seperti semula. Ujar Nabi, kada bisa. Aslim taslam, masuk Islam dulu ikam, baru kamu selamat. Ujarnya mengaras, kada, aku bisa masuk Islam kalau sudah melihat bukti tanganku bisa tersambung. Ya Nabi sini. Sini. Ambil Nabi, tangan nang pagat disambung oleh Nabi. Lalu panafasafi, lalu Nabi ludahi, tapi ludah napas itu aja kada nang betipal nang itu kada. Bayar ya ampun. Itu aja. Nah, imbas sudah sambung, ternyata tangan tadi tersambung tanpa ada bekas sambungannya. Begitu dia melihat, wah, ini benar Nabi akhir zaman. Akhirnya apa? Dia memeluk agama Islam. Dia mengucapkan 2 kalimat syahadat di hadapan Nabi karena Nabi tadi hilim, kada sarik. Ya, bahkan kalau Nabi sarik, ini pengurangnya nampak aku tadi, hadang ikam, bukahinya. Kada jadi. Nah, kayak kisah orang apa? Maling. Ada kisah orang sugih, rancak kemalingan. Mencari apa namanya syarat rumah, betakun lawan dukun, lain lawan tuan guru. Kalau betakun lawan tuan guru, pian bacaannya tentu Quran kah atau doa kah? Nah, pian mun rumah tuh kaca kamalingan kado sangalih, pian bacakan Yasin aja keliling rumah, insya Allah kada mau lagi maling naik. Bacakan Yasin bakeliling, munnya maling naik juga sarwani bener. Nah,
Batakun lawan apa namanya? Lawan apa nih bubuhan dukun. Ujar dukun ada amalan supaya rumah jangan kamalingan, ada amalannya. Ikam amalakan aja setiap saat kapan aja ingat baca imbas sembahyang baca, bangun guring baca. Pokoknya kapan aja baca terus. Apa bacaannya? Nah, ketahuanku. Tuh aja bacaannya. Nah, ketahuanku. Imbas sembahyang. Nah, ketahuanku. Bangun guring. Nah, ketahuanku. Bacanya terus. Suatu ketika pas maling membuka lawang jendela, nah ketahuan kok. Pah, iya amjar maling ini pinandu sidin nah. Waduh, bisa lah dilaporkan sidin ke polisi maka paraklan berimob. Takutan nih. Udah aku harus minta maaf nih. Besokan hari anjatan juga nih datangi kada. Datangi kalau pindah tadi hulu sidin melaporkan. Tolak sampai ke rumah situ pas tabarung ampun rumah nih melihat takajud nah ketahuan buka pulang kalinya kada jadi minta maaf. Nah itu adalah jadi itu Nabi itu penyabar kada penyarikan, kita disuruh menuruti. Nang kedua Nabi diisi mala'ahu hilman wa ilman, diisi dengan ilmu. Jadi kita harus belajar ilmu. Paling kada dahulu 3 macam. Pertama tauhid, nang kedua fikih, nang ketiga tasawuf. Tauhid itu supaya kita membujurakan i'tikad, jangan sampai syirik, jangan sampai kita menuhankan Tuhan selain Tuhan. Artinya menuhankan Tuhan selain Allah. Nah, kita boleh apa namanya percaya dengan yang lain, misalnya nang kayak kita nih sakit kepala, makan obat boleh, tetapi kalau nya sembuh jangan obat yang menyembuhkan. Allah Ta'ala nang menghendaki itu sembuh semuanya itu. Dan kita harus punya keyakinan, itu harus punya keyakinan bahwasanya segala sesuatu itu adalah Allah Ta'ala nang menyembuhkan, Allah Ta'ala nang menghendaki. Itu kita harus ilmu tauhid, ilmu fikih. Kalau ulun bahas ini satu persatu terlalu banyak. Pokoknya kayak itulah wajib kita menuntut ilmu nang 3 macam dahulu. Nah, karena ada yang mengatakan hadis itu napa? Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Siapa hendak senang hidup di dunia, bahagia hidup di dunia, maka dengan ilmu, maksudnya ilmu agama. Wa man aradal akhirah, siapa pingin bahagia di akhirat, fa alaihi bil ilmi, maka hendaknya dengan ilmu agama. Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi, siapa pingin bahagia dunia dan akhirat juga dengan ilmu agama, tentunya ilmu nang diamalkan. Nah, itu beruntunglah kalau kita menjadi orang nang penuntut ilmu. Tentunya kalau nang sudah tua kada mungkin lagi masuk pesantren. Ya pian-pian nih masuk pesantren misalnya, ya bolehlah pian hendak masuk, tapi bini siapa memberi makannya? Anak siapa nama ongkosi? Kada kawal lagi. Sudah, kalau ada pengajian di kampung umpat hadir. Nah itu tuh. Tapi nang pengajian ilmu nang sudah mu'tabar lah, jangan sampai tak kaji ilmu sasat, ilmu apa jar? Nah, ilmu sabuko. Nah, ilmu sabuko nang kada besembayangan itu kan ilmu sabuko. Adalah di sini tak dengar orang nang mengaji ilmu nang kada besembayangan. Kada dah kalau lah. Namun di wadah ulun parak sana ada nang kada besembayangan tuh. Ulun takuni. Kenapa jadi kisahnya kada besembayangan lagi? Ujarnya kan badalil. Ujarnya dalam Al-Quran itu ada, bukan Al-Quran, hadis Nabi, mutu qablaan tamutu, matikan diri kamu sebelum kamu mati. Nah, jadi inya memaham matikan sebelum mati, jadi apa? Mandi mayit. Imbah itu setelah dimandikan, dikapan oleh gurunya, pakai kain kapan, dasar bujur-bujur dikapan kayak orang mati. Setelah itu baru disembahyakan oleh gurunya, sembahyang bujur-bujur, sembahyang kifayah. Allahu Akbar, 4 kali takbir itu. Setelah selesai, dibuka pulang oleh gurunya. Nah, ikam hukumnya mati sudah. Nah, orang mati sudah kada wajib lagi sembahyang. Cuman yang kada wajib itu sembahyang, makan masih tetap. Nah, berarti ngarannya maka sudah mati tapi makan pulang, berarti apa? Jadi hento. Makanya kalau orang terlalu banyak pandir masalah Tuhan itu jadi hento. Coba hapian Tuhan tuh. Pahampiannya Tuhan tuh. Nah, nya pandiran Tuhan terus. Salah-salahan Tuhannya terus.
Iya napa nang laki bini ini di rumah, nang laki datang bagawi sampai ke rumah parut lapar, sekalinya bini kada memasak. Ujar nang laki, urunnya ikamnya aku sudah tahu aja begawi ini lapah. Datang ke rumah nasi kada siap lagi anu abahnya kehendaknya juga aja. Kehendaknya juga kisahnya nih betauhid nih. Kehendaknya juga abahnya. Oh ya kaja, nang laki sabar ya nang laki. Imbang itu nang laki ubah diri manampiling lawan nang bini. Plak tampiling. Purunnya pian menampar bini seorang juga napa ulun maka ditampar ditampiling. Kehendaknya juga umanya ya. Itu akibat belajar tauhid nang salah. Ya jangan sampai salah. Jadi belajar ilmu nang bujur-bujur guru nang muktabar nang apa sanadnya itu muttasil sampai ke Rasulullah. Li'annal ilmal mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Itu ilmu nang muktabar itu nang sanadnya sampai ke Rasulullah. Ini jelas ilmunya ambil dari siapa? Guru anu dari siapa? Guru sidin terus sampai kada nang ulah-ulahan nang tadi nang disambayangakan akhirnya apa? Itu kada bersembahyangan lagi. Itu jangan sampai. Sedangkan sembahyang itu kan wajib. Ulun pernah nakuni, ulun tantang lagi orang nang kada sembahyangan ujar ulun. Amun ada gurunya kah kada bapak aku hendak berdebat nang kada bersembahyangan tuh apa dasarnya dahulu. Sebab apa? Karena nabi kita itu nabi sudah nang dijamin masuk surga. Itu nabi aja sembahyang hatta tawaramat kada mau sampai sembahyang sunat pun nabi bengkak kaki. Inya kan sembahyang siapa nang diturut. Nah ini kan tentu aja salah itu. Ada orang parang anu kami itu ujiannya kenapa jadi kada wajib sembahyang di dalam Al-Quran tuh kada menyuruh sembahyang. Napa julun kada nang ada sholat aja. Iya sholat itu bahasa Arab. Bahasa Indonesianya iya sembahyang. Iya itu ngarannya bungul kada mengerti. Aqimus sholah dirikan sholat ya sholat kan bukan sembahyang. Jadi nang dipahamnya pulang. Jadi macam-macam aja. Di karasi tak karasinya juga ngalih pengarasan. Nya ada pengarasan nang baik, ada nang pengarasan nang kada baik. Bila karas nang baik tuh ada juga. Nah terus sadang sudah jam 11 parak sudah nah. Satu umat lagi lah. Kasihan bubuannya nang beli ke Martapura nah. Udah kan makanan belum kah? Belum. Nah, ya, belum makanan lagi. Bawa makanan enggak kada kah? Ini kan orang bawa bulik nih ada dari mana? Lain nang kayak ulun tadi singgah dah rumah Pak Haji itu makanan sudah. Nah, jadi mbah acara langsung belikan gak ada apa lagi. Udah makan berdahulu sudah. Dan memang ujar guru sakumpul bahari adalah isidin bila hendak umpat sarwan tuh nangai makan berdahulu di rumah. Jangan maharap di rumah orang makan. Kalau pindah ada cocok lawan lior. Pada kisah nih orang nih hendak umpat sarwan malam bapak dah lawan bini ikam umanyalah bemasak cukup ikam aja lawan anak pian bang apa ada makan kah aku malam ini umpat sarwan tuh di anu nya sidin melihat sudah orang menyembelih itik dah bemasak sebagai istri yang solehah taat lawan laki bemasak secukupnya habis maghrib sidin makanan laki apa lawan anak nang bini tadi tuntung makan nasi habis dah. Nah imba isa tulak nang laki membawa pulang napa lombok bakarinah pasang lombok melihat tadi itik besembelih sudah sontong berangkat sidin berangkat itu batahlil tuntung batahlil basurungan sakalinya wajik nang keluar tahu lah wajik lakatan wajik timpasan artinya nang karas itu orangnya sudah gigi palsu maka pulang kada boleh makan lakatan sakalinya aruhnya wajik mbak itu napa kada jadi mau kayak anu nih apa ngarannya lombok tadi kada jadi wajik kada wani memakan kalau pindah belarang harga gigi palsu. Nah kada jadi makan kalaparan sidin boleh upanya itik tadi orang menyembelih gasan sakaluargaan aja makan nang disuruh orang tadi wajib aja kita pakalah itulah intinya kalau kita melakukan sesuatu ada ikhlas marharap lalu kada terjadi akhirnya kecewa makanya kalau orang kada ikhlas itu siap-siap kecewa dan kecoa
lalu boleh ke rumah, mulai turun dari 4 sarwan dari rumah orang nang bacara gegarunumnya terus pala benar terlalu banget tadi menyembeli itik maka kada disuruh maka wajib nang keluar maka aku baru lapar benar boleh sampai ke rumah. Nah baka rumah napa katuk pintu nang bini membuka imbah membuka langsung masuk ke kalambu pulang nang bini mata mengantuk sambil berucap nang bini di kalambu nih apa tadi abahnya lauknya wajib tuh belauk apa nah, sarik lawan bini bah kada makan di saya panci habis sudah isinya pokoknya kada ada lagi akhirnya pak sama laman kelaparan itu kada ikhlas jadi makan bedahulu ulun bila nompat saruan makan bedahulu nah sore sebelum berangkat sudah makan tadi di rumah pulang makan pulang nah itu tuh supaya jangan mengharap mun kebetulan pina cocok makan pulang nah ya kan nah jadi itu tadi jadi hati Rasulullah diisi dengan ilmu dan lagi diisi dengan yakin ini menjadikan yang apa namanya yang tidak nyata menjadi nyata karena yakin dan yakin ini bisa menghasilkan amalan-amalan kalau dilaksanakan dengan yakin orang beramal kalau kada yakin kada mau hasil orang bahari itu amalan-amalan bukan dalam Al-Quran banyak nang pantun tapi yakin ya nang ulun nancak sampaikan tuh babinian ada orangnya bungas tak ada tapi kenapa kebanyakan lelakian jatuh cinta lawan sidin sekalinya sidin ada amalan napa porsinupur kala di baguyangan bismillah aku bapupur siapa melihat karindangan berkat la ilaha illallah. Nah akhirnya kenapa siapa melihat karindangan kaganangan harus lawan sidin nah itu karena yakin jadi yakin ini luar biasa nah. Orang bahari itu ilmu kada terlalu banyak nang orang-orang awam toh tapi yakinnya itu nang luar biasa makanya ulun sudah pernah contohkan orang bahari itu pak unjun aja panganaan benar napa bacaannya jersidin dalam Al-Quran pantabajat bihi makanan kasia nah pantabajat bihi makanan kasia bahasa ulo sungai kasia itu artinya kamari padahal kalau diartikan secara makna aslinya makanan kasia tempat yang jauh tapi sidin meyakini kasia itu kamari baparak jadi karena sidin munjun panganaan benar ada juga nang bacaan maunjun intaliqu ila dhilli dhi salasi suwab nah bila malabuh itu suwab nah tuk nyambar kalau nama unjun pair lain bacaannya unjun pair itu alam nasrah laka sadrak wa ila rabbika farghab wah itu ganal tuh menyambar marigap tuh ada kanang pamairan nih nah itu orang bahari yakin mun pian kada yakin 10 kali baca paragap kada mau pana nah itu tuh yakin nah itulah perlu yakin. Nang terakhir adalah nang diisi Nabi itu dengan apalagi dengan Islam. Islam itu artinya tunduk dan pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun nang dikehendaki oleh Allah, Nabi kada pernah menolak. Nabi kada pernah memprotes, kada pernah i'tirat Nabi itu. Nah, diisi dengan 4 macam ini. Lalu setelah itu hati Nabi dikembalikan diandak dan dada Nabi kembali ditutup. Setelah selesai itu lalu Nabi kita dipersiapkan jalan untuk melaksanakan Isra. Nabi kita berangkat dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa dan lagi-lagi setelah itu Nabi kita naik langit pertama, kedua, ketiga sampai terakhir berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan menerima perintah sembahyang 5 waktu. Nang asal 50 dikurang tersisa 5. Dan itulah kewajiban yang harus kita laksanakan. Jadi sembahyang inilah ibadah yang sangat-sangat menentukan dengan amal ibadah lainnya. Kalau sembahyang kita kada beres, semua amal ibadah tidak akan diterima oleh Allah. Ini misalnya pian tulak umrah saben bulan, ya, basadakah saben hari, tapi kada sembahyang, umrah pian kada diterima oleh Allah. Karena hadis Nabi, awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu yaumal qiyamah as-shalah, fa in saluha sari amali, wa in fasadat sairu amali. Ada lagi riwayat, in qubilat sairu amali, wa in ruddat sairu amali.
Nah, jadi kalau sembahyangnya baik, maka semua ibadah akan diterima. Kalau sembahyangnya tidak baik, maka semua ibadah akan ditolak dan tidak ada artinya. Oleh karena itu sembahyang jangan sampai kita tinggalkan. Nabi Ibrahim berwasiat kepada anak cucu sidin untuk supaya melaksanakan sembahyang dan selalu berdoa kepada Allah. Ulun teringat lagi bahari di Martapura, kalau almarhum guru ibad Kiai Haji Badruddin, bila sidin hendak jadi imam berdiri di paimaman selalu membaca Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin yauma yaqumul hisab. Karena itu ulun menuruti juga, menuruti lawan sidin. Itu bagus mendoakan supaya anak cucu mudah-mudahan orang yang bisa melaksanakan sembahyang. Karena apa? Orang yang meninggalkan sembahyang itu menurut Al-Quran, bukan menurut ulun, kada masuk surga. Artinya mun kada masuk surga apa? Masuk neraka. Ada dalam Al-Quran. Apa? Nah, ujar Allah Ta'ala mananya ini, mana aku nih lawan orang nang di neraka. Ma salakakum fi saqam. Nyawa kenapa masuk neraka? Kenapa sebabnya kamu masuk neraka? Lalu orang nang di neraka ini menjawab, apa jawabnya? Dalam Al-Quran sambungannya. Qalu lam naku minal musallin. Kami selagi di dunia kada sembahyang. Jadi artinya jelas kalau orang meninggalkan sembahyang itu berarti sudah siap tiketnya untuk masuk api neraka. Oleh karena itu Nabi kita menganjurkan kepada kita untuk mendidik anak mulai dari umur 7 tahun sudah disuruh sembahyang. Muru auladakum inda sab'in. Muru auladakum bisalah wa abna'u sab'in, gitu hadisnya. Perintahkan anakmu untuk melaksanakan sembahyang walhal mereka sudah berusia 7 tahun. Jadi kalau sudah 7 tahun sudah mulai disuruh, walaupun sembahyang sambil berjalan, sembahyang sambil bapandir. Itu akan ulun gin bahari kayak itu juga kalau akan ingat juga bang. Nah lalu wadribuhum wahum abna'u asrin. Pukullah anak kamu umur 10 tahun kalau dia meninggalkan sembahyang. Jadi kalau misalnya anak tuh sudah 10 tahun disuruh sembahyang tetap kada mau sembahyang, itu harus dipukul, pukul menjarai aja supaya nya mau. Ini umur 10 tahun, mun umur 50 tahun kada sembahyang kira-kira dia baik lagi lah. Wallahu alam kata hujunah. Nah, itu jadi hati-hati kita jangan sampai kita meninggalkan sembahyang. Nah kira-kira cukup sampai jam 11 sudah nah. Kasihan juga lah pian uyuh ulun juga berdiri pindah kantor berarti 11 sudah. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini bisa bermanfaat untuk kita semua dan mudah-mudahan kita semua diselamatkan oleh Allah dunia dan akhirat dan mudah-mudahan kita semua dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya berkumpul dengan Rasulullah dan para wali-wali Allah. Salah dan khilaf ulun mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah